Temaşakar ezîz, qedirgiron, şon şima xeyr. Murat TV ra ma îke ra selamon xwu şima rê erşawên. Emiş yona bernamo newe, bernamo Zazakî, ma hê huzur şima. En bername êrî de derheq zonî, kultur, edebîyat Zazo, ma Zazo, kultur, edebîyat. Îbrahîm Bey von, kulturî von zegon, zegonê Zazakî von. Kultur, kulturî tirkî nîyo, kultur tirkî nîyo. Ma tirkû ra guret, feqet tirkû zî yona ca ra gureto. Ez von kultur, Îbrahîm Beg, Îbrahîm Bokan von zegonê, zon zegon Zazakî von. Ma enî ser qal kên, meselê ma zaf ê. Hefto verîn verîn Heqî Çîmen sobna meyman ma bî, ma tê qal kê. 15 rojî hê ma îna Heqî Xocet ma hem qal kên hem tira malumat kên hem îz îstîşare kên. Yanî fikir ma yo bînû ra fikir gên donî, ma tira îstîfade kên. Hefto verîn ma qal kerdî derheq kitabû yi di, xebatê yi di ma wi şinasnabi Heqî Xoca kum o, çi xebatê yi esta, hem kitab nuştî hem îz kurs Zazakî ser xebitîyen, sobna îz xebatê yi esta. En hefte îz ma honcî ena derim emişi ma mesela ma, meselê ma ena ya, ma zon xwu senî vîn nikên. En zon senî ma pîrikû kalikû xwu ra girot, ma terno xwu, zurîyet xwu, ma en zon xwu senî verdên. Ayê ser ma qal kên. Sobna îz en çî ma, xuert ma, qij ma, zon ma gramer ser nêzon qal bik. Yo yo wext ez ûnîyen şîîr nuşt, şîîr id gramer Zazakî ser xeta estî ve yaxut yo beste viraşta, dîyer viraşta, dîyer id xetê ez ûnîyen estî. Heqî Xoca îz şahid bena qede çî. Qedrî Xoca, ma vercî Qedrî Xoce ra pers. Qedrî Xoca parna nat çê nibîyo meyman ma, misafir ma en bername ma. Emnon dew dew gêro, vil vil gêro, go meyes hing xwu girot, vil marde arêko engemîn ard Çolîg. O zonayê xwu zî, zonayê xwu zî sê engemîn senî ki hing her ca ra binê yo çî gena, ey ra engemîn virazena, Qedrî Xoca îz. Heta inkê malumat do arî, ma tira malumat gên. Qedrî Xocam, tu newe şîîr çê est yo, xebatê tu esta, ti xêr ûmê. Xêr mûndê, şon şima pîyer gueşdarkaron xêr ib. Mamoste, ez zaf bîya şay şima, ma pîya amê yo bername, zaf kêf mi ome. Ina hel yarê telefon id mi şima ra behs kerdib, yo şîîr o mi dest id. Ez ona hel nişken binîs, ez aşmond serrond yo yo nisen. O wiz rey rey en begun kerdiş, nîm begun kerdiş. Iniz hema o mi dest id, ez gerek binêna bifasil, binêna ser xebat bikir. Yo yo çekuego mi, hanî yo rey niş çat, yo rey bîyar şîîr kir. Xeton xwu rey di rey ço ser ra vîyeren ra hema ço çîken, hema ço hesîyen pê. O ay însun don guron ser xebatê yin esta, ço don yin gueştarî kerdiş dê, hanî çayî rind, çayî xelet. Rid ay ra mi va wa erêb wa rind ib. Heqî Xocam, ti xêr ome, sarê çimû ser ome. Sarê çima sima wes be, xêr de bimane. Ma Qedrî Xoca het honcî qal kên. Qedrî Xoca, Qedrî Sadiç, Îlahîyat, Fakulte Îlahîyat Çolîg id qeydno. Zon Zazakî zaf weş qal ken. Yanî en gencû ra, gencû ra, min gencû ra Zazakî îna weş qalkerdiş, zaf merdim çin î, yanî zaf genc nîyozun. Qedrî Xoca, ez mesela îxtîyar a, wi mi ra weş zazakî hakî. Çi sebeb ra? Kê xwu di, qicû xwu di, havalû xwu di zazakî qal ken. O sebeb ra, çîyo mekteb qedno feqet, çî ken. Meyes engemîn, hêngo ken wê. Çîyê est, çend heb kuarî tu est? Kuarî mi yo wertax mi zî est, ma di tên, ma pîyer pîya nizdê 1000 heb est. Nizdê 1000 heb. Şima emser şî konca konca gêrê? Emser ma tabî umnun, yanî wisar ra heta payîz ma hunî Adaqlî de, yo qezay Çolîg a, eg mamoste zon se. O umbaz bîn iz Qarlova de, Kanîya Reş. O qida hanî umnun ra heta payîz zaten xebatê ma binên aslında en bername sêr zon a û ez zaf qayîl nîya tîcaret xwu ra behs bikir wa reklam meb, rid ay ra o Televîzyonu îna nimitik reklam est. Nimitik, gizli reklam. Nimitik reklam est. O iz caiz yanî, ma bad çî, bad program ma tu ra çend sponsor, ti yo çend çerçeve dun ma, ücret yo, yanî reklam bise ücret iz ma gên na. Nasîb ra wet nişen. Qal û mêce ez vac, ma îtya de Çolîg id genelde mexsed mi, mexsed mi ma hê kelîmû zazakî meyes vun, yanî arê meyes vun tira, hêng vonî, hêng vonî. Mesela engemîn, kuarı, ma hê ina qal kenî ki kelîmeyê pê virazî. Yanî ma gereke her çî meşxul ib, her kelîma bişuxul. Tamam, mi xwu, En bername ma, maqsad ma, ma zon zazakî ser qal kenî ki pê en bername zon ben gonî. Ma qehwe de qal ken televîzyon. Şima heqlî, çiqa behs vilabîyaye bi ehend qal ferqlî, qal zîyêd yên meydon. Înson daha zîyêd qalon yona qidûn ferqlî yo bîn ra eşnawen. Îtya de ez heq don şima, behs meqsed bîyo ez hanî vac, wisar ra heta payîz ma îtya Çolîg id vindên, ma hê kuê Çolîg a, ma hê zozanê Çolîg id, ma hê warûn Çolîg id. O îtya tan umbaz bacar Çolîg id kueyûn berzûn id vindên, tan şîn ay qezayûn bînûn Qarlîova, Darê Yênî û Gexe. Uca wina hin kum ca ca da xwu se, o qido, in qido ono vîyeren. O mîyês iz hela bîn iz şima behs ke, wellay çîçek çîçek gêrên, o her çîçek ra yo çilk un, ay zerrê xwu di hemilnên, pê pelon xwu dun pirye, o helim virazên, pê o helim az hunê êgmîn virazîyen, yen vêr ma. De Zazakî çîçek ra ma vûn se? Zazakî ma vûn çîçek, hanî wexto ti binêna xwere dekuyr se, çîçek bi xwu xusîsî manê yin est, ama ma eşkên vac vil, ma eşkên indê darûn ra ma vac pind. Mesela darûn wext go çîçek kena, ma vûn dar pind kerd. O ten ten çîyûn ma vûn vil kerda a. Hanî xususen têna çîçek ra îsm û cins in qidi tira yo nime yen vatiş, nîn vatiş, en nizon. Çîçek evûn de tirkî ya, zazakî yê vil a. Heqî Xoca yanî mînan vil. Ya, tirkî yo, tabî, çîçek tirkî ra kewto zazakî. Ama zazakî ra ki zofî qese vateyî kewtê tirkî. O normal o, uza de problem çin o. Ma çîçege kişik mi vame, ama ma vame vilike, ya vilik, sima vanî vilik, ma vame, sima vanî vilik, ma vame vilike. Ma vame gul sosin, pêro çîçegu pêrune ra vame gul û sosin. Yanî pêrune pîya ame têlewe, vame gul û sosin. Henk şikîme vajîme ya. Belê. Aynî ma wext ko onê muşterek in zonun ra, fariskî diz, zazakî diz, tirkî diz, yanî in zonun go pîya kîye kerd, yo dîyezara nun werd, yo ware di kuemê xwu naya rue, yo rîyet kueçerî kerda, in pîyerin ti onîyên hanî in qal go pîya şuxilnên, îla kê tede zaf ê. Yanî îtya ez westay in gurun nîya, rid ayî ra mamoste yi daha hol zon. Ez nişken vac îlla qanunen, kural olarak in qido. Ama qide go, gore go me eşnawit, gore go şar ma û nişuxilnen, pîyer qalun û, yanî xwu mond vun, tan vun çiçek, tan vun gul, tan vun vil, yo vengo ho vun vil, ti zaf xwere şuêr de se, ti eşkên tira vac, ti nişkên vac vil. Yanî ti eşkên delîl biyar çiçek vil nîya ya da ti eşkên delîl biyar çiçek vil a. Binêna ona gerek xebata xwêrî ser bib. Xwêrî ser. Çi, yo cekit me eşnawit vun Ankara Park ve Bahçeler Müdürlüğü. Ankara Park ve Bahçeler Müdürlüğü. Ankara Latînkî ya. Baxçe Fariskî yo. Ve Erebkî yo. Ve Erebkî. Baxçe Zazakî yo. Ankara Park ve Bahçe. Müdür, müdür Erebkî yo. Yanî nome yo çi yo, yo daîrî yo, tek kelîma tirkî çinîya tê. Yanî pêro zonû din qede çi est. Belê. Kerem bikir, Qedrî Xoca. Belê, vatê mi en qido, hanî binêna zerrê guerê bernamî ra ma çiq de cehde ra şîn, qal çiq de go mi kot, ev vaj, ama îtya daha zîyed şima tuway wazên persên se ya da derheq yo çît şima vun ma qal bikir se, çîgo mi zona ez ayîd vac. Belê. Eg nûnîya şima îlla vun ez binê qal bik dê Zazakî ez sinî qal ken se, êr mi se kerd, heta şun de şima ra vac. En qidiz ma eşkên. Zazakî rindek qal kena, Qadir, rind yanî, wes qal kena ti. Êr nîye. Mamoste, ez, emnon, en emnon heta payîz tu se kerd, ma ya hesabî persî. Penî diz, tu çendek, çend çerçevê engemîn ruet, egmîn ruet, tu çendek süzme ruet, çendek çî ruet, û çendek perê girot, ma çendek, çend qurîş wertax bê. Bare ma çina kuena. Heq şima heq, çimiz yo heq ye est, û ez bername ra xeylek zemono kota dûr, zaten mi şima telefonî behs kerdib. Wextungo kuarî ma Adana ra Çukurova ra umê îtya, û wexta pê gurê ma binê bi zîyêd, êgmîn şima zon umnûn vecîyen, û xebata zîyêd iz û wext bena ridayî ra xeylek kota dûr. Ez demêk ez şîya ware, demêk ez îtya dikonid têna bîya, û rid ayî ra ona binê in gurûn ra ez xeylek kota dûr. La şikir Allahî r, barê ma honc ona barê şima umbazon, êgmîn zaf o, ma eşkên yo sifre ruen. Û hen çewî ra mevacîn la rûn kelezkê ma d est. Ma eşkên pey rûn kelîya êgmîn a, nûn germin iz şima biyar se, her çî ben temom zaten. Nûn germin, nûn, ya nûn toq ya nûn tendir. Îlahe nûn germin şima ûn, şima xur çine ûn biyarîn. Êgmîn û rûn kele ma ard. Ê maşallah, ma hîn çina wazên. Ma hîn çina, ma win, ma îtiraz nikên, ma win Allah. Ma îtiraz nêkim. Çimon sen. Heqî hocam, Almanya ra heta înke, heta îtya ti semed enî yên yanî, çareyê çin yo. Wellahî çok gerek bîye. Çok gerek bîye. Ez enî vaj, hanî, tabî ez nizon ez ha Zazakî rind qal ken, xirab qal ken, o we, la evon yo çî tu ona tim tim qal ke, qal ke se ben yo melîke, hin zon tu xu xu gêren. Mamoste yin ez a vînen, xeylek umbazon iz ez vînen derheqin gurît kitab nişt. Miheqeq sebêb ortam yin o, zîyê tu dî ti ferqlî ortamûn id bimûn se, xaseten a însun go hunî tibêr welatî d, hunî Ewropa d, ucay ûn id, bêna hîrî çer zonûn yo ruej id hay qal kên. Kum yo Almankî qal ken, kum yo Îngilîzkî qal ken, kum yo Fariskî, Tirkî, Erebî. Hanî sebêb xebatê xu ya, rey rey ço hîrî çer zonûn yo cad qal ken û binêz ona hin zon xu z ti fekirîyên, ti duşmîş bên û hema qal kên. Ay mi têna sebeb go Zazakî ya, ona Çolî di Zazê zaf ê, mumkun mertebe heta go mi dest ra bî, ez ha in zon qal ken, ay ra rey rey ona tan qalûn go en newe musen, Di hefte, hîrê hefte mi şuxilnay se hin a qal iz bena normal, yaz o qidi munena, rid ayî ra bêna binêna ez lez eşken qal bikir. Belê. Hem ez a şima kay ken, hem ez en program xo ez a ken vila, vila. Ez îna, dîqet mi hem uca do hem îtya do, kusur mewnîye ci. Rica ken. Hakkı hocam. Buyur. Kadri Hoca binêk temas kerd. Zone her kesun, en yo heqîqet yanî, eka Amerîka ço nişken newe ra îcad bi, keşif bik. Amerîka keşif bî. Yanî derheq zonu biz xebat bî. Zone netîcet qal bi se ben zerguen. Zon qal bi ben zerguen. Qal nîyebse o zon şun. Yanî êre mesela Almonkî ti yo ser xeber nîyet yo ser. Ti Almonkî hol zon. Almankî ti hol zon. Ti yo ser qal nîyet ti kên xo vîra şun. Zon dadîz kî qal nikir kî kên xo ra xo vîra şin yanî. Ez bi xo, ez 6 serre ya, ez yo hefte Zazakî qal nîyek se zon mi ben giron. Ez her roz, her roz Zazakî qal ken. Zük, yanî dormê mi de Alman estê, Tirk estê. Dormê mi de Îspanyol, Îtalyan estê. Ama ez her roz di-hîrê saet Zazakî qal ken, qesey ken. Kes ke nêjdîyê mi de çinê bî, lewê mi de çinê bî, hetê mi de çinê bî, telefon ken ra, eve telefon Zazakî qesey ken, qal ken. Yanî Zazakî ke ma qal kerd, dîna ma bena şêne, bena wese. Rûyê ma rehet keno. Çike zonê maa ma o, yanî zonê daka ma o, zonê pîrik û kalikûnê ma o, ma ke o zon qesey kerd, qal kerd, o zon de qal kerd, her çî tenêna şîreno, wes o. Daye ra her daîm, her ca jê vatena sima, ma gereke her ca Zazakî qal bikerîme, Zazakî biwanîme. Problem girs, zafê mordem kitabo nosenê ama senik mordem wanenê. Uza de zof problemê de girs esto. Sima vanê girt, ez van girs, girt esto. Yanî naye ke kitabo nosenê jêderê, naye ke kitabo wanenê senik ê. Ma gereke nifisa wendoxo gird kerîme, hîran kerîme. Ya, ma ke nêşikîyayîme, nifisa wendoxo ke girse nêbîye, milet ke kitab nêguret, nêwend, o waxt zon beno zar. Kes senik îson zon, na zon de qal keno, sohbet keno, ya yaranîye keno. Zon o waxt beno zar, daye ra jê vatena sima her ca Zazakî qal bikerîme. Zûyî ke ma rê telefon kerd, ci ra pers kerîme, ti Zazakî zonena? Çike zofê tenê telefon kenê ra, Tirkî sifte kenê, Tirkî qesey kenê, ya kî Almankî qesey kenê. Ez her daîm ci ra pers ken, ti Zazakî zonena? Ti şikîna Zazakî qal kena? Ya vanê ez şikîn, o waxt ez Zazakî qesey ken. Ya kî vanê ez fam ken, ama nêşikîn qal bikerîne. Ez kî van ke ez Zazakî qesey ken, ama ti besekena Tirkî ya kî Almankî cewab dana, ti ke wazena. Yanî ez Zazakî de manen. Ama zu ke mi rê telefon keno, Zazakî qe nêzoneno, qe fam nêkeno. O waxt tabî mecbur o dey de ya Tirkî ya Almankî qesey ken. Belê. Hakkı hocam. Buyur. Zon ma ho şim ya da yanî nizdî ra îna tehlîke est. Yanî heqîqet tehlîke est. Ma en zon xo senî pawên? Ma qico bimusni, pîlo bimusni, ma sek, ma ça ra, ma ça di yo xebat bik? Qico di xebatkerdiş daha netîceyî lez gêrîyen yoksa ya da pîlo di ma kursu tertîb bik. Ma kê xwu di mesela ma se bikir? Ma zonî, qij ma nîyozonî, ma şî, qij ma nîyozon, en zon kom qal ken mîsal. Derheq enî destura çend tawsîye qeyla bigêr. Ya. Ya, çêna mi, ma çêna mi Alman a. Ama ma a roj bername virên de kî mi qey vake. Çêna mi Zazakî qesey kena mi de. Çike, a ke hona qize bîye, nêm serrîye bîye, yanî mi daye de qe Almankî qesey nêkerd. Virende ra, ver ra, çêneke, keyneke sima vanê, Zazakî misê, nika şikîna Zazakî qesey kena, hem Zazakî, hem Almankî, hem Îngilizkî, hem na zono rind qesey kena. Îso çê ho de zonê ho qesey bikero. Çi beno bivo. Domon nika vajîme mesela, domon ke Zazakî nêzoneno, onca çê ho de her kes Zazakî qal bikero. Cênî ve camord ra pîya Zazakî qal bikerê. Dost ke amey, o alvoj ke amey, mordem ke amey, çay de, qewa de Zazakî qal bivo. Domon bivîne. Domon bivîne ke pîyê mi, moa mi, pîrika mi, dêka mi Zazakî qesey kenê. Xalê mi, apê mi, amê mi pêro Zazakî qesey kenê. Yanî domonu ke no dî, domon kî vana ha, zonê ma o raşt na o. Yanî ma Tirkî qesey keme ama zonê ma o raşt na o. Ma ke na zon nêmusayîme, zu pirdo ke wertê ma û zêdê ma der o, yanî wertê ma û pîrik û kalikûnê ma der o, o pird rijîno. O, yanî zon wertê ma û domonunê ma de pird o. Pird, belê. Pird. Ya o pird, pird ra şikîme some bover, yeme naver. Belê. Ama o zon ke merdo pird rijîno. O waxt domon benê ecnebî. Yanî domonê ma, qiçekê ma ya benê Tirk, ya benê Kurd, ya benê Alman, ya benê Îngiliz, ya benê Fransız. Yanî na Avrupa der ê benê zu çîyo de bîn. Na ke Tirkîya der ê benê Tirk, ya benê Kurd, çike propaganda dîno, televîzyonu dîno, qezente dîno jêder ê, perê dîno jêder ê, îmkanê dîno jêder ê. Yanî her çî ma û pîyo dest der o. Guna domono kî vile ma û pîyo der a. Belê. Bir anne babanın çocuğuna ana dilini öğretmemesi çok büyük bir günahtır. Ney Tirkî vajîne. Yanî ma û pî ke zonê pî kalikê ho domonunê ho nêmusna, kuno guna. En guna girse awa. Yanî mesela taya ma û pî vanê ke ya ez to rê bano hêrnen, to rê arave hêrnen, to rê ney virazin, ey virazin. Yanî hîk lozim ê ama zon ke domon qiçek nêmisay, eve zon pîl nêbî, ma û pî kuno vi binê guna îno, î domono, î qiçeko yanî. Ya? Yanî fikir, no fikirê mi nîyo, fikirê alîmono sosyolojî yo, yê teolojî yo, yanî hetê îtîqatî ra kî no nîyar o. Nîyade Yahudî 2000 serre bê welat bî, bê dewlete bî yanî Yahudî. Î se kerd, 2000 serre ra tepîya dewleta ho nêro, nika unîversîteyon ho de, mektewon ho de eve Îbranîkî derse virazênê. Yanî 2000 serre ra tepîya, 2000 serre vêrda ra werte ra, 2000 serre ra tepîya zonê dîno binê tehlîke vînbîyayene de bî. Hata ke dewleta dugela Îsraîl nêro, Îbranî cêk binê tehlîke vînbîyayene de bî. Ama se kerd, zonê ho xelesna îno. Yanî çitur xelesna? Sînagogu de xelesna. Sînagog ke nêbîyêne, zonê Zazakî, zonê Îbranîkî merdêne, bîyêne vîndî. Yanî hahamûnû dîno, yanî xocûnû dîno, sinagogunê dîno de her daîm eve Îbranîkî minete kerde, îbadet kerd. 2000 serr. Îspanya de hen îbadet kerd, Avrupa de hen îbadet kerd, Rusya de hen îbadet kerd, Asya Qize de, her ca eve o zonê ho îbadet kerd. Yê ma, nika Elevîyê, yê ke Dêsim de vanê ma Elevî me, î Tirkî îbadet kenê. Nika Muslumanê ke, yanî ma ra Zazayê ke Sunnî yê, îk Tirkî û Arabkî îbadet kenê. Yanî tamam, Arabkî Quranî biwanê ama mesela, xocê ke camîyonê bî Çolîg der ê, î ke Zazayê, eve Zazakî qesey bikerê, qal bikerê, qalê Quranî biyarê ra, sureyonê Quranî biçarnê Zazakî, yanî Quranî çarnê Zazakî, Zazakî de, Zazakî Quranî esta. Ya, yanî her çî ma ra girêdawo, ma pîlo ra girêdawo, ma îxtîyarû ra girêdawo, hen vajîme. Ma xete ke kerde, î xetonê ho raşt kerîme. Hona ke nêşîme a dîna bîne, karê ho rind pak biyarîme hurêndî yanî. Ya? Belê. Heqî Hocam, ez hîna pers mi tu ra est. Soru Zazakî ma vun pers. Ya. Pers. Heta yo qal esta, vun pers, pers, çopê rasen Qers. Ya, pers. Pers. Zu pers keno, ra ho vîneno. Belê, pers mi est. Ez Kadrî Xoce ra aynî sual hîna binêna wa ma rê akur. Yanî qicû xwu de, havalû xwu de Zazakî qalkerdişi de îna pê înat ki gereka nişi Kadrî Xoce, Kadrî Xoce binê înat nêk binê. Mamoste hela bîn xeber day, tabî her çî yo cehd wazen. Êr yo non vêr tu di, ti heta cehd mek ti nişkên bijew. Melum her kes in klasîk mîsalon don. Ez in qide vac, pêrs şima in qide, hanî ma xebatê xwu, cehd xwu bid sêr cayîlon, gencon, yo sêr extîyaron. Ê raşt a ya, inke extîyar, in qalkerdiş ti est. Bêna sêr yi binê welik gureta, binê pîyez guret, tay pîyez a welike yi binê gezekîr se, ti binê arîyêt se, a Zazakî tira vêcena meydon. La ine estuk, gênc hema yo dara têzî ya. Dara têzî ti eşkey kuêk yey Zazakî kir se, pêl yey, gilçê yey, o bacê a fiyek ko gena fiyekê yey piyerê yi bena Zazakî. Rid ay ya, sarê mêzg, mêzg qijon, mêzg ay însonon conon binêna tezo, rid ay ra ti çi bêşk neqiş kir se ay gen o qic ti dahîna zîyêd gêren sê merdim pîl. Qic şin mekteb, şin kaykerdiş, şin îtya, şin uca, xaseten ina hel dinya, ina gerdûn bîya, gerdûnê îletîşim, milet dahîna zîyêd eşkena bires yo bîn. Ti dî vûn dinya gerdûn bîya yo doya qijkek. Ê ina doya qijkek id ma çiqa bieşk, ay înson go tê zîyêd eşkên bigêr, ma ina Zazakî neqiş yin kir se yi daha lez kên vila. Ti dî, kom çiney lez ken vila se ti gerek ay yad. O ez inîz von, hanî, hela bî mamoste, keynê xwu ra behs kerd, kîye ra behs kerd, va ma îşte ez a tê Zazakî qal ken, ma hay Almanya di honci Zazakî zona. Ez von, helal ib şima rina yo xebata zaf rind a. Heq pîyer dadî buabîn ko wîjdon tê est, in qide yo xebat kê xwu di bikîr. Siba se ben wa bib, çopê yo nimîya yen sanisnayîş, pê yo nimîya ço yen vendayîş. Siba yoy venda ê gelê şar filon keson ma ra vûn se, ya xwu ra ma ra vûn Zazê, ya ma ra vûn Kurmunc, ya ma ra vûn Erêb. Ek siba ma Zazê la ma bina Zazakî nizon, mi ri etef yen. Yo înson ti unîn, una ehen hunîyo ina Zazakî pawen, Zazakî mehfîze ken, nuştox Zazakî û xeylek xebatê yi esta, ama wexton go xebêr dun qal ken, ti unîn nişken vac qul. Ez îtya di yo tezat vînen binatê in qalkerdiş yi yo binatê xebatê yi, ti vun qey munasebet çin, o pird go hela bîn mamostê behs ke, o pird ço vun dê rijyayo raşta. Ê tu dest di tuway çînê bise, ek ti nişkay in qide pê qalkerdîş xwu çî xwu, umbazon çî bikir se, qal bikir se, îletîşîm viraz se, ti senî şar ra siba eşkên vac îlla bîyo ona bikir, ona mekir. Rind ay ra ina, hanî êr zaf çîyon aslında onaw, en başarılı, en serfîraz şar o ko xebat kerda. Ti unîn yo yo şarîd, her yo profesor, her yo zonaye delalî est, her yo kitab nişt, ti wextungo unîn pirtikxonê yin ra, kütüpxanê yin ra, her yo kitab zinar ho tede, o ti tersên biwîn, xeylek xebata rind kerda. Ama ay zonayûn yin wextungo nişî mehla, nişî mûn şar xwu, nişî mûn miletê xwu, dîrek bîreysel xebat nikerda, ti unîn yo verdşîyayîş tede çîn. La narê ay însanûn go zaf ona profesor yin çîn, ama ayî go hay sevîyo cîyer rid, ma vac me'lîm yin, ma vac malay yin, ma vac seyday yin, ap yin, dezay yin, yanî kum go ho, kum sevîye do, sevîyê xwu di xebatê xwu kerda se, ti unîn xwu xwu gulo sosin tê bî a. Acîzane ev vûn, her zaza kum çi dest ra yen gerek ayî bikir. Yanî una umbaz bîyêr pîyeser in bernamûn gueştarî kir, ox ya Rabbî tu şikir, ma hunî zazakî musên, zazakî ha bena vila, şikir, her çî temûm. Ê sêr sibay wextun go îtya ina lînk qeyfilîyay se zazakî zî qeyfilîyena. Gerek zazakî bin, yanî mûn cilûn çoy dib, kê çoy dib, qibê çoy dib, sêr holê çoy dib, dîyezay çoy dib, kueçikê çoy dib, xebatê çoy dib, rencê çoy dib. Yanî heyat rojînê sêr sibay ra heton şond hereket û vindetîş çoy pîyerê yê gerek pê zon zazakî. Ha ti yo qal go nizon tirkî vac, wilay ço kerron çoya nikwen. Ti go nizona vindir, o wexton tirkî vac. Ama çi go tu dest ra yen hê zazakî vac, ti dî yo hac ha ma dest id. A hac ehengo ma zon ma hê bişuxil, yo ten ma ra yen von hê sîyeveko, ina hac hema ehend maharet yey est, ti hay nizon bişuxil. Ê ez iz tira vûn la ayîn go ez zon ez ê rinda bişuxil, o hêt yey go en nizon wa vind. Ama sebeb go en mêrik mi ra vat ina hac in maharet yey inî tênanî zaf ê, ti ina hac ca ver, ti heq ranîn ez ca diz a hac bigîr zîtîk û ez hin dêst xwu pa mêt seben, ay kerdin go ez eşkeyn pê yey bikir, ay iz mi dest ra şîn. Zaten ti zaf çî serfîraz bî se, xwu bi xwu înson ver bi ver xwu ti hendon ti unîn yo çî go ti nizonên, xwu xwu ço zonên. Hê vêr yen şima vîr bêna par, pîyerar, wextun go ma in bername kerdîna, heta ma yo bînir lînk şawitîn, ma yo bîn dima dîri ray telefon kerdîn, umbaz nişkayn dekuîr, ten kotîn de nişkayn veng xwu akîr. Ama êr hela bîn sinî şima kerd a, bina xelet nibi, pîyer umbaz kot te sinî ma unî vêr bêrid. Û hema yo serra in jon bi vila, in jon pandemî, jon pandemî bi vila, sebeb inya binêna milet tor ina sanal dinya yo bîn sarisna. Binêna bi rehat bo, ma binê dest kot de, ma xelitna, ma ona ke, ona ke, xwu xwu înson musey. Yanî qalê xwu ez zaf derg mekir, vûn sêr henzar qal yo qal, eg çi go ma dest ra yen, her zaza, her dadî, her wey, her bira, her zonaye, her nîyezon, kum çi dest ra yen ayî bikir se, evûn xwu xwu in guri virazîyen şin. Ê Diyarbek, Çolîg, Darênî, Almonya, ma ina hê ome yo ca. Zekî, bira ti xêr ome. Sere û çimandê mi ser, şima zî xêr amey. Ez silamanê german ey tîya ra, Diyarbekir erşawana şima têdîna rî, şima pêrîno rî, şima hemînan rî. Şima senîn î, hewl î mela? Şikir. Zekî, ber ma rind bi. Sere û çiman ser, xocayê ma Heqî abi û embazê ma zî û Çiman ser. Xoca Abdullah. Sadiç. Kadrî Sadiç. Ez zana, ez zana. Ma yew serreya vana qey coka, mi va embaz. Belê. Raşt a ma rona embaz, ez ray ray tu taqîb ke, maşallah xebatê tu ya delal esta. Berxudar. Zekî wes gureyeno, xebetîno, rind keno. Karê to ez zî pey nîyadan taqîb ken. Tu rindek gureyeno. Zekî, emeze, Ena yo zaza ya. Rind xebetîno. Ya. Heqî hocam, sok ma en bername dest ke pê. Belê. Sîrye ser vêrcû. Mi îtya ra tekrar tekrar mi kerdîyene. Mi îtya ra tekrar tekrar vatîyen. Mesajû xwu zazakî binusîyen, zazakî binusîyen. 10 mesajû ra yoy zazakî nuştîyen. Şikir Homer, eka pîyorê yin zazakî nusên. Yanî ma bername tirkî kên a, yin hunc zazakî nusên. Fayde virazîyeno. Ya. Fayde virazîyen. Ek musaadê şima ez şî temaşekarû ma mesaj nuşt, ma mesajû yin îz cewab bid ci. Ahmet Barış Turan, merhaba. Male ma delal, şima xêr ame von. Süleyman Ertuğrul, lay qicî niweşî berdim xestexune, ma şifê xêr bid ci. Yîz von şun şima pîyorin xêr bu, gele ombazun von. İsmail Baytemur şair, İtalya ra ma siloma erşawen, von şewê şima weşî bu. Roşan Hayık, şonê şima xêr bo, Almanya ra ma rê selamo erşawon. Süleyman Ertuğrul şima ra von, von bira merhaba, ti xêr ame. Tayyip Yöndeş, Mala Tayyip, çiçek, gul, vil, von hîrê hemêz bên. Roşan Hayık, bahçe ağaçların yetiştiği, bostan, gül ve çiçeklerin yetiştiği. Roşan Hayık, ferhengî esto. Ferhengî est. En xususu de weş zonayî est. Ali Mahmutoğlu muşare û şond weş von, xêr silmet o. Megazi Atlan, şewê şima xêr von, xêr silmet. Halis Çetkin, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu von, şewê şima xêr bo, ma diyar weri, diyar weri. Kadri hocam. Mamoste. Homa biyar weri ya da weri biyar. Tirkî ma senî eşkên vaj, tirkî ma senî çarnên tirkî ser? Yanî tirkî Homa biyar werîye, başarılı olsun, başarılı olasınız, uğurlu olsun. O ma yona qide z vun, ma hêt xud yona qide z vun, ma vun Homa werax kir. Biyar werîye werax kir, ev vun ina qal ra yen. Ti dî, xaseten ay însonon ge hêvêr ti yo gure dest kên pê, ma bueston nayn rue, vatîn yanî Homa biyar o sevîye ko ti bieşk tira bûyr. Şima naya rue, şima bieşk fiyekê yê tira bûyr. Eniz başarılı olsun, herhalde ona yen çarnayîş. Belê. Ahmet Karakoç von şewê şima xeyr û bira. Ali Mahmutoğlu asla kuekê museyîş vîra nişen. Asla kuek museyîş vîra nişin von. Ali Mahmutoğlu Zazakî mektebo muallim lazimî von. Aydın Sadıç, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar. Şewê şima xeyr bo. Ali Mahmutoğlu. Aydın Sadıç ap min o. Belê. Wi Zazakî ra hes ken, delalî ombaz. Belê, şewê şima xeyr bo. Niye, bo raşt nuşt. Yanî her kes nêozun Zazakî z binus. Niye, niye en, ye emek da vun gurun ho, ho çi do. En temaşakar ma pîyor, yanî weş çîken, yanî weş nusên. Ali Mahmutoğlu, Reis Uman Tawî Mab. İshak Şawlî saet weş vat, Rojda Ayhan şew weş vat, Ahmet Barıştıran yo mesaja derg nuşta. Aha, ene şima ez îtya vaj wa temaşekarî z bon. Ali Mahmut dewron muhîm bon. Cumali Karaman Hoca, İsveç ra ma rê silom erşawta, Stockholm ra. Şun şima xeyr bon. İlhami Çağrı Tekin, şewê şima pêrin weşî von. Ali Mahmutoğlu soru çimun, saro çimun ser von. Ali Mahmutoğlu, Allah birlik, birlik kılsın. Mane çi? Werîb. Ma persê bîya, biz o qede tercüme ko. Mehmet Hadi Eker, hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar von. Mehmet Hadi Eker, Hîrê zonûd şîîr nusen, hîrê zonûd, Zazakî, Tirkî, Kurmancî. Îna min ma îna merdim çî estî. Çiqa delal. Delal estî. Belê. Ma îtya ra pêrin ri ma win aleyküm selam, şima xêr ome, sarî çimû ser ome. En bername xwu ma sê sohbet yo meclis virazen ama ena meclis id pêro dinya esta. Komik ome ho sohbet ma d in qede yo îmkon est, pê çar tenû sohbet nibin. In qede temaşekar ma ercîyayê, temaşekar qedirgiron îz min sohbet dib, in qede mesajû berşaw, en sohbet ma, en qunax ma hîna ben weş zîyed, hîna ben hol. Rojda Ayhan vat, xeyr mîyon bibo, sarî çimû ser. Belê. Zekî bira, ma binê çend kelîmû tu ra pers, uca ra pê ma Heqî Xoce binê zîyed, wi lez şin, wi lez şin cêk yo gureyê est, ay ra ma îna kilm kilm qal kên, ma çî don, niwetê xwu don Heqî Xoce, wi qal ken binêna zîyed. Uca ra pê badî ma kên de. Beno. Zekî bira, kitab xwu ra ma rê şîîr bon, e von. Başka çîye niwazen. En pers mi verîn o. Kitab xwu ra ma rê yo şîîr bon. Beno. Belê. Pers. Bipers. Tepa mevinde, pers. Rayna, rayna bipers. Persayîş ra çiray mevêr. Bipers, bipers, bipers. Hişinî ra û bêhişinî ra, zanayî ra û nêzanayî ra, mêrdimo hewlî ra, marmudî ra bipers, bipers û bipers. Lacekan ra û kênekan ra, cenîyan ra û carmêdan ra, mevac şinikî, domanan ra bipers, bipers, bipers. Koyî ra, kerra ra, vaşî ra, mişlanî ra, vergî ra, mêşna ra, estorî ra, lûyî ra, gayî ra bipers, bipers, bipers. Eke ti nêpersî, ti çiray nêmusenî. Herî ra, kutikî ra pa bipers, bipers, bipers. Tepa mevinde, bipers. Rayna, rayna bipers. Persayîş ra çiray mevêr, bipers, bipers, bipers. Berxudar bibên. Zekî bira, ti en şîîro şew roj nusên, roj nusên, kê tu nusên, yanî kê îlham yen tu rê? Ê mi qendera çî çin a. Key ez vaja key binise ez nisena. To dî tirkî yew vatên esta vanî. Sahilde kum, Zekî'de şiir. Söz. Ay dis yew çî mi esto. Ez rewna nisena coka rehet a, ez asan a. Asan, rehet demek. Ma vanî asan. Çî ra mi çin a. Ti ma ra gore cenc a ti, to çitur zazakî nîya pak hata na roze, yanî misa, naye ke serrûnê to de rê, pêro bîyê tirk, pêro bîyê asîmîle bîyê, yê to ta asîmîle nêbîya, qey wira? Ma Zazayê koyan î. Ma Zazayanê koyan ra yî. Heqî Xoca şaîr hazir cewab î. Aha. Şaîr hazir cewab î. Ma şinekîya xwu de, ma domantîya xwu de, ma keye de, ma û pî xwu ra zazakî musay. Ma lorî goşdaritî, ma deyrî goşdaritî, ma aya wa pîl bî. Coka ma asîmlebîyayîş zaf nizdî ma nêame, coka ma ena wa pank mendî. Zaf rind, zaf rind. Raray ma qalanê, vatênanê kirdasî yan zî şoxulnenî la ay zî dewê ma têhetî coka. Vatêne ma şî dekewtê ê în man, ê în amê dekewtê ê ma man la ez ena nêmcetîya xwu zî temam kena. Mesela ez ena vaja. Eyta de vatêna ke kirdasî ya, ma ziwanê ma man de kirdasî ya, ez aya vecena, ê Çolîg, eg zazakî Çolîg de esta, ez ê Çolîg gêna dekena manê zazakîya xwu. Hetê xwu de ez standartîze kena aywa. Ê Dersim gêna dekena, ê Sîwerek dekena, ez aywa pank kena zazakîya xwu. Mamoste, ez vajî tîya, eg misadê şima esta, ez o hêt Zekî bira yine ticaret ken, Pîrûn id, Yened, Pîrûn id, Erganîd, o Gel id, Amed id, ucayon id, o yoz çîd Çermug id. Miletê Yenî yo miletê Çermug rik a. Rik kerd o çî nikên, bîye zazakî qidego mi dî hay qal nikên. Heta ti dî zon en xêripîyaye, dinya d zon go en zaf xêripîyo ho sanayî do. Sanayî d en argo zon est, en zon go ona nêng yên çîneyîş, çî yên çîneyîş, qidego mi dîyo sanayî d, ez yo ruej yoy da erebê mir, ez şîya sanayî yin, o şikir Allahî sanayî di zazakî qal kerdîn. O mi layêk ra va bira, wulay qay xatir ina zazakî tu, erebê miz mir, çî miz mir, o mi va hin ti xwu rîyê xwu şo, e xwu rîyê xwu şin. Uca de maşallah milet pîyerî yi zazakî qal kena, heta yenid ti dowid ya da ti ke qicon xwu de tirkî qal bikir se eyb a. Ay ma ana hel Çolîgê ti zazakî qal bikir se, sinîk ti zaf hay pê dê. Dadî zazakî hol nizona ha qicê xwu kena tirkî, ha tirkî hol nizona ha kena qicê xwu tirkî qal bikir. Ama yin het gure unan nîyo. Maşallah, yanî Huma serfîrazî bid. In çîgo mi pê çimûn xwu dîyo, yo cad nîye, zaf doyûn yeni de. Uca zaf doyûn yin şin, pîyerî yin d uno. Yin mûn id eyb a ti tirkî qal bik. Ay ra en fasilnayîş tu uca ra ho yen. Ez a ti ta. Raşt a, raşt a. Belê, Zekî bira tu mewzû weş ke a, ama endek ma ver, Heqî Xoca ra îtya ra sual mi diyin est. Buyurun. En zon, zon ma yo zonêko qedîm. Hemîz çend serî yo ez en zon ser xeftîyen mi ena dîya, zon zaf zî weş yo zon. Şîîrîr zaf weş, diyeror muzîkîr zaf weş, qalkerdiş zazakî se şîîr yo. Yanî ti zazakî so qal kên. Îna qal bik, ti eg weş qal kên se, usul erkanî d, gramerî d ti qal kên, eg ti qal bikir, se ti hê şîîr onên. O qede yo zon. Çunkî zazakî d vengî zaf ê. Veng zaf ê. Îna wişk yo zon nîyo, nerm yo zon. Genc ma xete yin nîya, xete ma ya. Zon weş nîyo zon. Ti onên şîîr nusên, xeyret kenî, diyero nusên, xeyret ken, feqet xete yin est. En xususu ti vûn se? Ya. Heqî Hocam. Ya, ziwanê ma, yanî zonê ma zaf kan o, qedîmî yo tabî. O het ra şüphe zerrê keş de nêmano, îyê ke mesela propaganda kenê vanê Zazakî nêzo lehçeyê kirdaşkî yo falan, î tabî zûr kenê. O zûro girs o, ayb o yanî. Terbîye dîno de çin o. Nê terbîyê Îslam esto, nê yê Hrîstîyano esto, nê yê Elewî esto dîno de. Dîno de terbîyesizên esta. Yanî bê terbîyayî, Haq ra nêtersena, Allah ra nêtersena. Zûro qesey kenê. Allah bela dîno dano dîno yanî. Çike her zon Haqo Talay Allah yanî ma rê kerdo masif. Yanî zon ser o sîyaset virastene ayvo girs o. Ma nika vajîme ke yanî Tirkî de zof Zazakî esto. Hem vajîme. Sata bîne to Ankara Park ve Bahçeler Müdürlüğü va ke ya tede Tirkî çin o. Nika ma vajîme, ujme ra vajîme ya tirkî lehçe zazakî yo, ayv o yanî. Nêbeno. O zon nuşto ro, qesey beno. Ya. Zonê zazakî, edebîyatê zazakî zof kan o. Mesela en eserê virên waxtê Sasanî de virajîyê, 1001 Sanike, 1001 Gece Masalları. Nî yê kam ê yanî? No edebîyatê kam ê? Edebîyatê ma o. Yanî 1001 estanike. Sima vanê estanike, nîyo ke? Ma von sonik. Sonik ya. Sonik von, sonik rindek o, çike son de qesey beno, o qesey kî rindek o. Yê Çermik vanê estanik, herhalde, ez hen zonen. Yê Çolîg vanê sonik, nîyo ke? Eno. Çolîg qismêk ma vun vîstonik, tay vun sonik. Ya. Ma zî vanê sanik. Yanî herhalde sanik, sonik tenêna raşt o, çike sanik son de qesey bîyêne. Belê, belê. Ya, dara sonik, son de qesey bîyêne. Her kes karê ho dêne arê, malgaya ho kerdêne axure, çeverê ho dêne ca, amêne têlewe, sanik qal kerdêne. Dara van sonik raşt o yanî. Çîyo mesele ke, hêkate ke son de qesey qal benê yanî. Qesey benê, îyê. Uza ra sonik, sanik qesa raşt a. Ama estanik şikime vajime. Çike zonê ma de her qeso ke zazakî, lehçe zazakî de qesey beno, ma rê zengînî ya, yanî maldarî ya, ma feqîr nêkeno. Pêrune, î qeso pêrune bijêrime. Îno jê Zekî nîyadano ke zazakî de o qese Diyarbakir de çin o, Çolig ra ceno. Nîyadano ke Çolig de çin o, Dêsim ra ceno. Wek rind o yanî. Ma qeso gereke zumîn ra bijêrime, çike ziwanê ma, zonê ma bîyo vila, ma bîme vila, tayê bî Sunî, tayê bîyê Elewî, nika tayê bîyê Çepçî, tayê bîyê Kurd, tayê bîyê Tirk. Yanî ma î qeso pêrune gereke bîyarîme têlewe, ebe î qeso têhet, sima vanê têhet, têlewe. Mesela Şahname, ma ke uza tarîxê ma noşîyo, Taberî nosto, 950 de. Taberî tarîxê Zazanîyo nosto. 1000 serr ra avê, yanî 1000 yıl önce. 1000 serr ra avê. O kitabê Taberî mi de esto. Mi almankî wend tabî. Yanî tarîxê ma noşîyo. Zazani tarihi yazılmış. Yazılı bir tarih var. Hem de 950, 1000 yıl önce yazılmış. Yanî tarîxê Zazakî esto. Mesela naye ke tarîxê o çin o, î nika ma ser o çi sanêne ra, tarîxê Kurdû çin o, tarîxê Tirkû çin o. Eve ho zu tarîx virazêne. Mesela tarîxê Tirkû çin o. Vanê ma Asya Wertîye ra abîme, vanê Asurî Tirk ê, vanê Hîtît Tirk ê, vanê Yunan Tirk ê. Yanî kam ke kuno ra dest, zora o ke sono kamî, ey kenê Tirk yanî. Î netîce yin îtya uca enê ey o, uca enê ey o, ome, eg ome ma, enê ma cê ma çin, herhalde ma aşm ra ome. Ma aşm ra ome. Ya. Tarîxê Zazao, Allah ra şukir bo ke tarîxê Zazao esto. Mesela Avesta edebîyatê ma o, edebîyatê Zazakî yo, Avesta. Yanî kitabê Zerduştênî, o kitab ra zofî çî gureto kerdo Zebur kerdo ve Încîl, Quran, Quran de, Încîl de, Zebur de çîyo ke Avesta de esto pêro uza ra gureto. Mesela cenet, cehenem, Sırat Köprüsü, şeytan, Allah pêro Avesta de estê. Nî hîrê kitabo Avesta ra gureto kerdo yê ho. Çike keş Avesta ra wayîrê nêkerda. Yanî edebîyatê ma zaf kan o. Avesta de, Avesta edebîyatê Zazaon o. Avesta kotî ra nîyadana nîyada 2700 serre der a. 2700 yaşında bir din kitabı yani. Bu Zaza edebiyatıdır. Bunu böyle kavramamız lazım. Çike ez ke nika ma Avesta wende, daye ra qesey ken, qal ken. Mi ke Avesta nêwendêne, mi qal nêkerdêne. Mi Avesta ki wende, mi Taberî ki wend. Yanî tarixê Zazao Sasanîyo, mi uy ki wend. Yanî edebîyatê ma zaf kan o. Ma ke ho mudafa mekerîme, ma gere, ma gune ho mudafa bikerîme. Vajîme ke ya ma mileto de qadîm îme, mileto kan îme, ma dugelk viraste, ma împaratorluğêk virasta falan filan. Yanî na çîyûnane ma gerek her ca vajîme. Bêkamîye, yanî milî kimlik ke nêbî, her çî beno vînd. Milî kimlik her çî ano têlewe. Ya de tirkên ke nêbo, Türkçülük yanî. Tirkên ke nêbo, Tirk benê vila. Kurdên ke nêbo, yanî Kürtçülük olmasa, Kürt kimliği olmasa, yanî kamîya Kurdo ke nêbo, Kurd benê vila. Yanî vila bîyaye ama tenna benê vila. Zazay, Hermenî vano ez Hermenî yo, Tirk vano ez Tirk o, Kurd vano ez Kurd o, Arab vano ez Arab o, Alman vano ez Alman o. Ma qey mevajîme ma Zazayîme? Her ca vajîme Zazayîme. Ma rê qey kî tomet a yanî. Mesela a roj jûyê Asurî mi rê telefon kerd ra, yanî pîlê Asurên o. Ya va ke sen Zaza milliyetçiliği yapıyorsun. Ben dedim onurla yapıyorum, gururla yapıyorum. Va ke eve zerre wes, eve zerre hîran virazen. Tabî va ke kamîya min a. Yanî kimliğê min o. Ez kimliğê ho qey înkar bi. Ama o diğer Tunceliler inkar ediyor kendini. Ya dedim, herkes mîye linga ho ra darde bena, bize linga ho ra darde bena. Mi gire nêdano, yanî Tuncelî de zofe ya da Dêsim de zofe teney ho înkar kenê. O problemê mi nîyo yanî. Kam ho înkar keno bikero. Înkar kerdene, ma de vanê ke zu ke ho înkar keno, haramzede o. Haram, mana haramzedeyî zofê kes nêzoneno. Haramzade çik o? Haramzade zof pînc o yanî. Yanî piç. Ya zu ke ho înkar keno, haramzade o. Kendini inkar eden haramzadedir. Yani tam açık bir Türkçe ile söylemeye kalkarsak kendini inkar eden piçtir. Yani küfürdür ama tüm Aleviler bunu kullanıyor. Bizim Alevi Derneği'ne giden Zazalar bunu kullanıyor. Alevi Derneği'ne gidiyor. Diyor ki kendini inkar eden haramzadedir. Ama o kendisini inkar ediyor. Yani kendisini inkar ederken kendisinin piç olduğunu söyleme aşağılamasında bulunuyor. Haberi yok. Yani xebera ho ho ra çin a. Vano ke ez haramzade o, xebera ho çin a. Nêzoneno. Ma gereke tayê çî eve îdraq virajîme. Yanî ma ke va ke ez îson o û bes, û senik o yanî. Ma gereke kamîya ho kî vajîme her ca. Persê to mi rind fam kerd? Belê, yanî ti sohbet û weş ez nibirnen. En çî, yanî tirkî vûn özgüven. Vûn kendine güvenme vûn. Yanî xwu zonayîş. Ya. Ma zazakî xwu bizon û îtîmat xwu bik û vaj ez, yanî ma zazakî de özgüvenî ma vûn ez ez a. Ez ez a. Gereka Zazay zî vaj ez ez a. Ez ez a. Êr dinya de yo qom xwu înkar niken. Yo qom. Feqet ma de tabî sebepîyê yonayî, ay başka, yanî hend asîmîle bî, xwu bi xwu înkar kên. Ya. Xwu bi xwu înkar kên. Ena problema. Enî zî asîmîlet enê epey, yanî enî zî merdim asîmîle ken. Yanî enê asîmîle, mantiq asîmîle ene est. esasen. Yanî wi bi xwu înkar kese, demek ki asîmîlasyon û netîce gêrîyo. En sebeb ra genc ma xwu nişinasnên, xwu nişinasna, xwu qij vînên, cê ki zûn xwu qal nikên, bînatê xwu zûn xwu qal nikên. Şin mesela yo kurmonc, dahb kurmoncî, yo zaza ome yo ca, kurmoncî qal kên. Hîrê heb zaza yo, yo kurmonc ome yo ca, hunc kurmoncî qal kên. Yo tirk o, 50 heb zaza bîyer yo ca, tirkî qal kên. 50 heb zaza o, 50 heb tirk o yo zaza bîyer yo ca, hunc zaza, tirkî qal kên. Yanî en sebebî çin o? Îtîmadî yi çin yo. Xwu nişinasnen. Xwu nîyozûn, zûn xwu nişinasnen, xwu nişinasnen. Enê gereka kê xwu de, ver havalû xwu de, yanî ti zonî, ti tim gereka zonî bimiş, wa wiz binê zon tu bimiş. Înad bikir. Înad bikir. Yanî en sebeb ra genc ma zon xwu ko xwu vîra, şîîr nusên xeta tê esta, diyero vonî, diyer vonî, diyer von, tonîyên diyer id xeta esta. Eniz yo problem. Eniz yo problem. Heqî hocam, yanî en xususud gereka texmîn mi di, enê diyero virazenî, beste kenî, ay diyero sê tu merdimû bêr verî, vatê tiya çê xeta est, duzî ken. Enqede gereka yo xebat iz bib. Ya, o muzîk de problemê girş este. Uza tabî ebe xeta hetê gramer ra, hetê destûrê zon ra yanî, ma şikime vajime destûr gramer ra. Yê ke muzîk virazêne kenê têwerte ra. Vengê dîno wes o, tamurê dîno, sazê dîno wes o, ama zon kenê seqet. Çike î zon eve ho nêzonenê. Zû tekst nosto, metin nosto, dora dîno dest, o metin uza ra wanenê, ama eke wanenê, ey kenê têwerte ra. Yanî na eke muzîk virazenê virende zazakî bimuse. Hewl zazakî bimuse. Rind, pak zazakî bimuse, ora tepîya muzîk viraze. Na eke zazakî nêzonenê, muzîk virazenê. Nika ez mesela vajime ke ez çînkî nêzon, zonê ruskî, ya kî ruskî vajime. Ez uj ra zu tekstê ruskî biwanîne, muzîk virajîne. Ama ez ho zon nêzonen. En virende gerek ez ruskî bimusîne, dima şikin muzîk virazen, muzîkê ruskî. Ya, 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 her çî gereke pak bo, eke karo ke pak nîbî, xêrê ho domonun ma rê, qisenun ma rê çin o. Ya. Qadir, lazê to zazakî şikino, qesey keno, qal keno? Ez war çer qicun a mamoste. Di laj mi, di kênê min ê. Ya. O yo 10 serro, o go 10 serro, o hin hîrê çer aşmo dest kerd pê ho eşken qal iz bik. O yon o qijkek iz honc ho qal ken ona binate ra. La pîyerin id ez a zazakî qal ken, yi tirkî cewab dun mi. Nizdê yo serr û nîmo mi xwu r kerd rik, ez ha tê tirkî bina qal niken. O ona ruec bi ruec fîyekê yin ez ha gen, xaseten yi z hin musey yo çî go wazên bid mi kerdiş, zuar dun xwu zazakî qal kên, zun keyf mi pê yen, û ez hin wext go zazakî qal bik, o vatê yin, o waştê yin, ez pê niçarnen genelde. O qida ona yo munasebet binatê ma d hin virazîyaw. Elhamdülillah, gorego mi pawitîn, ay ra daha lez ez ha fîyekê yi gen. Ona hel hin ona binê derd û marê ma zone qicun xwu d zazakî qal ken, yi z hin ey tê qal kên, pîrik yin, pîrikê yin. O êr eyo çî xo şima r bar kîr. Ez êr ma nişt otobus, mexsus pê veng berza mi qijon Zazakî qal kerdîn. Zerrê otobus pirr ib. Û mi vatîn ucay tepişîn wa şima ermegîn xwu rind tepişîn, hêt min a bî uca şu in lewed ruş. Ewnên pîyeri hunî qijon mi ra hes kên. Bîye pere, bîye pul, ma yo heskerdiş ke heq uca d. Hol ib, yanî, ini zî yo fiyekê Zazakî ma êr werd. Ya, ya, qizo ra nîya vaze, vaze ke zonê ma Tirk nêzonenê, fam nêkenê. Ma ke sirrê ho Zazakî de vajîme, rind beno. Ma ke sirrê ho Tirkî de va ke her kes hesneno otobus de, trene de, tever ra, cadde de. Daye ra her daîm her ca Zazakî qal bikerîme ke kes sirrê ma fam mekero. Domonê qij, yanî qiçek zaf benê sa na çîyê nanên rê. Mesela televê mi yenê derse, ez van ke ya wertê ho de sima Zazakî qal bikerê, heno ke kes naye tever ecnebî sima fam mekerê. Sima çi qesey kenê? Çike na zon jê şifre o. Kes nêzoneno. Sima ke Tirkî qesey kerd, Almankî qesey kerd, zafê tenê fam kenê. Zonenê ke sima çi qesey kenê. Yanî, da ma îso besekeno nîya domonunê qizu motive bikero. Motivasyon virazo. Yanî domon ke motive nêbî, zon nêmusenê. Gereke domon motive bî. Yanî dîno ra ma çû baqil vajîme, çû eve fam vajîme ke yî îqna bi. Mesela domon vanê ke ya ez Tirkî zonen, Almankî zonen, na Almanya de durum nîyaro. Ez Tirkî kî zonen, Almankî kî zonen, Îngilizkî kî zonen, hîrê zonu zonen, mi rê bes. Ya o waxt gereke ma çi dîno ra vajîme ke ya to ke Zazakî qesey kerd, Alman to fam nêkeno, Tirk to fam nêkeno, Îngiliz to fam nêkeno, şikîna her çi qesa ho besekena vana. Belê. Ya, gerek ma domono motive bikerîme. Zû mesela hetê sanku ra, hetê şîîrû, mesela şîîre, Zekî şîîre wende, nika domon ke a şîîre fam nêkerde. Ya van vengê Zekî wes o ama şîîre sa vana, çi qesey bena, gerek aye bimise ya. Evet. Hakkı Hocam, tu ma ra va yo saet, yo saet 8 deqe vîyert. Ya, yanî ez nika zumra persê sima ke esto, 5 deqe bîn şikîn sima de qesey ken, çike saete 8ine de, yanî, hîna hefte, hîna hefte, hîna 15 roj bacê, ma hîna tu dawet ken, ma in sohbet xwu dewam kenî. Dewam ken, îna peynîyê qal. Hanî ma Tirkî vun son söz vun. Ya peynîyê qal. Peynîye ez zaf ben sa, her daîm mesela ewro Zekî îta ro, Kadir îta ro, hefta avê Burhanettin bî, Ertuğrul bî. Yanî ma her daîm na ke Zazakî şikînê qesey kenê, îno ti rind kena, karo rindek virazena bira. Allah to ra rajî bo, Haq to ra rajî bo, Xizir to ra rajî bo. Bêrîme têlewe qesey bikerîme. Na di mordem ke ma de nîya de motive bi, bes o yanî. Ma wazeme ke milet motive bikerîme, na zon qal bikere, na zon de vaze, na zon de bihesne. No karo de rindek o. Ez sima rê sohbeto wes wazen, rindek, hata peynîye dima ez nîyadan sima çîyo ke qesey kerdo gos dan. Ama mi rê nika musade biderê mi. Sarî çimo ser, xêr silomet ome, oxir xeyr. Ya. Oxir. Berxudar bibin, oxirê xeyr. Xatir ve to, hata reyna. Çimandê mi ser, çimandê mi ser. Şewa şima weş bo. Sima rê sohbeto xeyrlî nasib bo. Xatir ve sima. Şima ser, şima xeyr. Bes ya şay, şima xeyr ûmê, çimon ser ûmê. Kadrî Hocam, musade tu est, ma Zekî birê ra ma hîna pers, yona pers xwu bik. Zekî bira. Heqî Xoce binê îzah kerde. Derheq zon qalkerdişî, dor vêr xwu de, cîrûno xwu de, qicû xwu de, havalû xwu de, dewicû xwu de, ombazî ki ti hê pîya xebitîyenî, cê xebati de, qehwe de, çarşû de, hêga de, yanî her ca de, her kesî de ma gereka 24 saetî, 24 saet ma zazakî qal bikir. Heta ma hon xwu zî gereka zazakî hon xwu vîn. Hon xwu zî ma gereka zazakî vîn. Semedê ma gereka sekir Zekî bira, ma tira bine. Berxudar bibêne seba ena persoxa şima. Ez ena vaja, eka cawo ke ez gurweyena, ca ez şêra koca, şêra kotî, şêra ça, kam beno wa bibo, wazena wa tirk bibo, wazena wa kirdas bibo, mi ez zazayan vêrta. Zazayî xwu ra ez zazayan rê zazakî qalî kena. Ez aynan vêrta. Kirdasîyê ke dormarê mi dî, hetê mi dî, în zî mi rê di zazakî qalî kenî. Ena çî rî ya, ez în rê di zazakî qalî kena coka. Ez în dana qalîkerdiş. O wexto ke yew mêrdimî bidî musnayîş, to dî tirkî vanî beden dili. Mêrdimo ke nêzano ke ek ay mêrdimî bidî musnayîş ke gere beden dili rey bidî musnayîş ke wa pey rew bimusu. Ke çand ray vacî bê, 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 o hîdî zano bê çi yo. Ti vaj şo, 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 ke çand ray vacî şo, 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 o hîdî zano şo çi yo. Ke vajî ti senîn î, o hîdî zano ti senîn î çi yo. Ena ay ke bidî musnayîş rew bonder benî musenî. Ez ay wa kena, mi çand heb kirdasî zî bonderê zazakî kerdî, zaf zazayan ra weşêr qalî kenî. Maşallah. Ez eka meşt wardena ez şona gure, qapîcîyê ocay kirdasî. Vanî Zekî senîn î? Ez vana hewla şima senîn î, ez vanî berxudar bî. Enî rind î. Mi verê zî va, mi va ez zazayan vêrta, zazayan rê di xwu ra ez qalî kena. Dormarê mi di zazayê ke dormarê mi di rî mi ra ewnenî, zazatê în vîrîyena. Kam rî mi ra ewneno, zazatê în vîrîyena. Mi televîzyon zerê keyî ra hawana, ew pîyê mi sermênê keyî yo, la ina dehkera de, bu mevzuda, tirkî ena vanî, ina dehkera de, ina dehkera şarê ma ya, dehkera ziwanê pî min o. Ziwanê maya min o, ziwanê pî min o. Coka sermîyanê keyî pî min o û ez warişta mi çî kerd. Ridê ena dehkera mi televîzyon hawanay. Çîrî, birayê min o şinik zazakî zanaynê, weş nişnaynê biqelibino. Weş nişnaynê, nêeşkaynê biqelibino. Mi coka hawanay û hîrê aşman, hîrê çar aşman ez ser o vindeta, eka înkey ma yenî têhet, bêxra zazakî ma sewbîna ziwanan rê qalî nêkenî. Ez vana, kam rî mi ra ewnêno zazakî ê vîrîyena. Zerê keyî di rî mi ra ewnênî zazakî, sewbîna ziwan çin o. Tebera zî ay wa. Ê mi zerê keyî di tena nîyo. Tebera zî ay wa. Kam rî mi ra bewnîyo, zazakî mi rê di qalî keno. Ke gere ena wa bibî. O zazakîya mi senî wa, ez hema zî zazakîya xwu kêm veynena. Çirî kêm veynena? Kêm veynena. Ez pîranê xwu ra ewnêna wexto ke zazakî în qalî kenî, zaf vatenî estî ke ez nêzana. Ez pê nêhesîyaya, mi nêeşnawitî. Ez se kena, ez gêna aynan nisena, nisena, êdî zazakîya xwu de ana zon, şoxilnena. Ez xwu zî çî kena, ez xwu zî over bena. Heme çî ez nêzana, ez çî dim kewta, ez zazakîya verên dim kewta. Mi fek zazakîya eyroyên ra vera de, ez zazakîya verên dim kewta. O wexto ke ma zazakîya verên ra ewnênî, zaf vatênê ma kirdasî ra dûrî. Zazakîya verên ra şêrênê bewnênê, zaf vatênî kirdasîye ra, vatênanê kirdasî ra dûrî. Ez inawa kena, ez wazena ki embazê ma bînên zî inawa bikî, inawa zaf weş beno, ke weş xwu şinasnenî, ke rayîrê xwu zî hetana heta şonî, ke serd nêbenî. Berxudar bibê. Belê. Belê. Rojda Ayhan vat, ma zazakî niwon, Allah ma von, Allah ma won, Homay. Roşan Hayık Çermug di giraneya vane estanik, îstonik, sanik. Yanî hem estanik vûn, hem îstonik vûn, hem î sonik vûn. Her sonik vajîyena, hanî di zî vanî fistonik. Ma di von vîstonik. Pê ve, ve. Belê. İsmail Baytemur yo sual Hakkı Hoca ra perso. Hocam, Avesta farklı çevirilere rastlanır. Avesta üzerinde hangi çalışmayı öneriyor? Ma en perso înşallah 15 roj berci bace Hakkı Hoca hîna ome ma tira persên. Ma cewabî gên. Ayşe Can vat, her Alevi bir değildir ve ayrıca Tunceli'de Kürtler de yaşıyor. Aleviler böyle bir dil ırkçılığı yapmak ve ayrıca piş demeniz hiç hoş olmadı. Başka tabir kullanılabilir demiş. Kime demiş? Hakkı Bey'e demiş. Evet. Tabii genelleme, hiçbir toplum için genelleme yapılamaz. Evet. Tayyip Hocam demiş, qala peyin, qala peyin. Son söz. Ma vanê qala efar. Qala hefar. Qala efar, son söz. Vatêna efar. Mi çê nêeşnawita. Efar, serîsnak, son demek. Serîsnak zî son, efar zî son. Dim, ardından, peynî, arkadan, arkasından, efar son, serîsnak son. Ma de nawa vajênî. Ali Mahmutoğlu, mesele dil ayrıştırmak değil, Zaza'yı kollamak, devir Zazacayı yutamaz demiş. Ahmet Kuyanay, şima hemonî rî selam bo vat. Ça ra? Sîverek ra. Sîverek ra selam ome. Belê. Kadri Hocam. Mamoste. Ma Zekî binê vinarnê. Ya şîîr ma rê one, ya şîîr ma rê one, ya zî yo besteyê tu dî yo diyerî zî va. Gelo nibin Zekî her von ponc gişto yê de her yo di yo huner est. Ena yo gişt Zazakî ya, ena yo gişt honên şîîr nusen, yo pera sosyal medya hol, TikTok id çî kên, yo? TikTok id. TikTok di zî mi hetayî ro Zazatê ser o qalî kerdinî, ay dis vîdeoyan antinî. Ey ra pey ez vana ez tîyatral vîdeo, tîyatro. Tîyatro ser o ena vîdeo berza. Ay vîdeoya mand zî enawa çî, to dî mesaj. Ez vana ez mesaj vîdeoyan mand bierşawa ray bika şarê ma rî. Ay wa ez şarê ma bianca hetê Zazatê ra, Zazakî ra. Wa pey bisînî, wa Zazakî bisînî, wa şarê ma bisînî ki wa în zî mi ra bihewnî, ma ra bihewnî, wa în zî çî bikî destê xo fînî, bierzî binê kera. Ez inawa çî kena. Ez vana ez ina rey inawa bikera. Belê. Eka yew deyra mi esta, ek şima wazenê ez vaja. Deyra min a mi nişta. Eyta ma vacî wa ena zî ma nêestirî wa eyta bimano wa çew zî nêtirawo. Ma tescîl, îca tescîl bena. Telîf, telîf, heq telîf ço nişken hîn tu ra bîyer. Eyta de ek bimano çew nişno bîyo. Embaz eyro ma bê to, bê to mendî. Çimê may zuwa to dim, to dim mahî bî. Embaz eyro ma bê to, bê to mendî. Çimê may zuwa to dim, to dim mahî bî. Embaz, embaz, ti şî ma ra dûrî, embazo. Şînê agêrenî embaz embaz, nêzat merdî mendî embazo. Embaz embaz, ti şî ma ra dûrî embazo. Şînê agêrenî embaz embaz, nêzat merdî mendî embazo. Ena wa. Weşî bên. Berxudar bikê. Kadrî hocam, şîîro verîno ra ti nişkenî yo vej bûn, tu hezir, tu dest di çinîn kî? Di hîrê heb êst zaten, wext mi yo di rey wendî bi gerçî. Hîna bone. Belê. Et-tekraru ehsen welew kane 180. Raşt a ya, tabî hanî yo çî tu nişt, dewam yi çiqa bîyer, rind ben. Ez hêver ona yo vate eşken vaj vernî. Kerem bikir. Kerem bikir. Acizane fikir mi ino, ez von êr, yanî wextungo ma derheq zononi, derheq çiyoni qal kên, ona hela bîn çend heb gueşdarkaron iz peyman niştîb, mesaj niştîb û yê ra rahatsiz bîb. Êr ti vaj ruh ma Zazakî, cûn ma Zazakî, bîye Zazakî ina dinya çîk iz çînuk, Zazakî, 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 Zazakî. Hanî en qidi yo slogan ra zîyêd, in fikir min o, tabî kum baz begun ken niken wi xur zon. Îtya binêna ona hanî pê yo zorbazeya, pê yo baskıya z nîye, yo umbaz mesela zaf ona muteasib, xwere yo dîndar, qayîl Zazakî pê a dîndarê xwu birum. Yo Allay ra înum niken, qayîl pê ay ya Zazakî birum. Yo înum ken la xebatê yi, cehd yi çîn, qayîl pê ay ya birum. Yanî çi qide pîyer şarûn id her qide înson est û her qafad, her mantiq id, her mezg id înson est, ma diz est. Rid ay ra hanî evun gerek ma ona bikir. Wextungo ma derheq zonî di yo qal qal kerd se, yo qal vat se, yo vate eşt meydon se, o vatê ma çoy birîndar, yanî yoy birîndar û yoy şîyen mekir. Qal binêna heq yey çin o se ti o qidi vac, dahîna hol ben. Çunkî ray ray ma erzên pê çim, ma hayî pê nî, ma vûn dê una her kes o in qidi fekirîyen. Halbukî yo qal ma vûn, hela bîn mamostî derheq Elewîn id eynum nike nîyetîz o, ti dî qal fek ra vejîyey, umbazûn tenên yoniş fim kerd, ben uz. Eynî sey inî Zazakî diz ti una, yanî sinî guna her çî Zazakî yo, tik têna ma kar guri ca verd bon Zazakî, o qidi nîye. Yanî yo înson go mesela dîndar, dawayî dîn, ma teklîf kir kên wa xur in dîn xu pê Zazakî birum. O bîn, ma vac dêrûn ken wa xur dêrûn xu pê ay ya bik. O bîn bina Allay ra înum niken, wa hunc xur pê Zazakî bikir se ço pê keyf weş ben. Çend ray mi va hûn iz vac, yanî zûngo ma hay derheq yid qal kên, gerek dîn in zûn çinî eb. Zûn, ma zûn ra qal kên. Ay ra êr, yanî ti yoy, eynî ti dî zemûnêk şar ma fetilnay, ma kêm dî, ma nişkay qal bikir, oxti zûn ma gina bin xêtir, gina bin pelonir, gina ca xwerer, ma hay zuar o ca xwerer ra vecên on. Eynî êr yo yo qal, yo yo bine çî kot ma dest, ma tenên tehen medo pê mekir. Ma, yanî, tu dî yoy kerra daya tur tiz, eynî ti wirîş tiz kerra pirîyêt. Ê çi mena mend? O eleştirî go, ay qal go yin ma ra vatîn, ma zî hey hunî yin ir kên. Ez nizona eşkeno xwu îfade bikir, bêna ona binê qal zêd ginay tiya munir. Mesaj, fon bero mesaj tu guret. Belê. Zekî bira, e tu kişen. Eke yin kîbartî ra qal ke, ez kîbartî, e tu kişen. Bo çend mesaj yên vun Zekî bira, veng tu zaf weş o. Ağzına sağlık. Veng sode Zekî zerê mi helna von yo. Veng sode Zekî zerê mi helna von. Ağzına sağlık Zekî Zazayî. Yanî ez çend serrî ez a îtya in programî virazen, ez şîîr one, ez xwu dirnen, yo, yo, Allah rızası için, Abdullah Hoca tu weş be, helalim tu rê, çoy nivat. Zekî tu kişen. Yanî tu ma dest ra gureten gure. Ez tu tebrîk ken. Ez tu tebrîk ken, Homa ray tu reyşni kur, tu muwafaq ku, eşq, esasen ma îtya zazacılığı vun tirkî, vun zazacılık, ma zazacılığı nikin. Ma qeyilî însunatê bik, însunatê. Însunatê, ma vunî her kes wa zon dadî xwu qal bik, wa ço çoyî rê heqaret nîyeku. Her kes, yanî mîyerik Diyarbekirij ra vaj nîya, ti Diyarbekirij nî, ti Xarpêtij î ben. Mîyerik Zazo se Zazo. Ti mîyerik, ti vajî bî zuar ra zon mi bimus, heqaret, zulum o. Ma semêd enê vinêrt. O çi ma dest ra ome, ma vun wa qij ma, wa qij ma, wa qoy ma, do cîron ma zon xwu qal bik. Binê vercu şima iz pêrin iz va. Zone bînatê neslo, bînatê babî û qicî de, bînatê pîrik û têrnî de, bînatê en peyînon û verîno de yo pird. Zon ek xwu vîra kese o pird ricîyen. O pird ricîyen. Belê. Şîîr tu hazir? Ê mamoste, hazir. Kerem. Ez in çîz biwên, herhalde misafir mi hay umê. Uzur xwu şima ra wazen. Û ez înî biwîno, ez hin misadê şima biwaz, qusur mewinîn, bêna hema bername û niqêdîyen ez gerek şuêr, misafir umê mi binê vindarnay. Û Çolîg o qido, ti hendî ber kuya. Çima ser. Ber xwu, ber tu ama akerdo. Ma zafîn ber xwu qefelno misafirî. Çimon ser, çimon ser. In yo şîîr mi nişti, Payîz Feqîrûn. Ez wazen enê di qideyî mi hem dêrkî hem sê şîîr mi vatib. O çi qidek şima wazên se ez o qide vac. Tu cîyer ra senî vecîyena se o qede, senî qeyil o qede. Belê. Payîz Feqîrûn. Umnûna pê him payîz yen, hewa ben serd o germ qedyen, darding piyeri pelon rişnen, payîz, payîz feqîrûn o. Darding piyeri pelon rişnen, payîz, payîz feqîrûn o. Merdim maldar qe nitersen, herindê yoy didin êrnen, embar ardon xwu dawisnen, payîz, payîz feqîrûn o. Feqîr jar sek ti way dest çîn, kinc kuelê yê pîyer ay verîn, vinden heta hela peyîn, payîz, payîz feqîrûn o. Vinden heta hela peyîn, payîz, payîz feqîrûn o. Xiznaya pîl aqil sarî, kem aqilî şowa tarî, pîlûn vatyen zemûn verî, payîz, payîz feqîrûn o. Pîlûn vatyen zemûn verî, payîz, payîz feqîrûn o. Feqîrî ra mîyerik bermen, heqdar biz hûnc neheq vêcen, mûn şar xwu dist têna mûnyen, payîz, payîz feqîrûn o. Mon şar xwi dest têna monyen, payîz payîz feqîrûno. Wisar ûnyen her ca zergûn, payîz ben palax fêk derûn, torîsî gencûn feqîrûn, payîz payîz feqîrûno. Torîsî gencûn feqîrûn, payîz payîz feqîrûno. Vûn werikna tim wisar bîn, mi in payîz çiray medîn, ez maldar bîn la qê sebîn, payîz payîz feqîrûno. Mamoste ehenda êr qusir meonîn, ez uzir xu wazen, ona ez her guha şinizîyen melum şima yê vînên. Û înşallah bernamo bîni dahîna delalî ma biyarnê. Gurê uzur çinîye, ma zaf memnun bî. Zaf iz weş sohbet ma şima ra gueştarî ke. Homa saet weş bid tu. Homa qijo tu verdo, tu salihîne ku. Şima pîyerîn înşallah. Sihet afiyet bid tu. Homa tu ra razî. Ez o Zekî ma yona çeku vîyarnên. Zerya birayê mi weş bo, vengê to zî zaf weş bo. Allah tu ra razî. Ti xeyr ûmê, sarî çimon ser ûmê bira. Ma înşallah bazê dayîna hera qal kên, yemûn Allay dîyen. 15 roj bacê, 15 roj bacê, bac 15 rojo, hîna eynî roj, eynî saet id ma hîna en merdim yenî hoca, Kadrî Hoca şi. Ez timam. Geda nêverdena. Zekî bira, Zekî bira, yona bestê tu est, yona beste ma gueştarî bik, veng tu, hem veng tu weş, hem bestê tu weş, hem maneyê nîz weş a. Bestê ma estî, la ma bestanê xo têdîna îta nêwanî, weş beno. Ez vana ez over di çand serr na pey, ez çî bika, ko deyran zî bika, yew album. Eke ez bişên ba ez ko bika, coka. Ez heme ca, çand serrî yo ino, 5 serrî yo ke mi niştî, ino a vindetê. Ez vindena kêk wextê jî ame ma ko biwanî. Înşallah. Yo şîîr ez bonî, dima zî yo şîîr ti bon. Tamam. Ma en bername êr qednê. Tamam. Zon Zazakî rehet yo zon. Ez ha raşt von, ene bizon. Merdim nezon tim ben wezon, laj mi bî Zazakî bimus. Hol fikir bik en nuştê mi, defter xud binus vatê mi, kitabîz bon bî kiştê mi, bira bî Zazakî bimus. Zazê Xarpêt, Zazê Çolîg, çîkê ma çin o nimitik. Diyêr bik Zazakî, govend bik, kêna bî Zazakî bimus. Zon ma weş sê şeker şîrîn, enê nîyo zon en qic peyîn, pîrîk kalîk ma zaf verîn, wayê bî Zazakî bimus. Ez zona Homê ma viraşt, her çî do ma çinag ma waşt. Hemd qe Allay cadê ma raşt, xalo bî Zazakî bimus. En feqîr von pîr yo xeber, mevac çarrê çoyîr keder, mewaz çarrê çoyîr keder. Wext xo hol vîyarn, mekir heder, qic mi bî Zazakî bimus. Zekî bira, mîkrofon o tu. Zerya to, qelema to weş bo, dato. Berxudar bî. Welat. Vizêrî di mend welatê mi. Eyro vizêrî ra zaf dûrî yo. Ti rê bi ez ko meşt biveyna, Meyşt vizêrî ra ko nizdî bibo. Mi erqê çarê xwu reyde awk da her vîncoyê erdê welatê xwu. Coka ez zî vizêrî de menda seba şarê xwu û welatê xwu. Ena zî anda kirr a. Yona ez ma bîyer tu ra, yona ez deft kitab xwu ra, yona ez şîîr. Mi xo vînî kerdbi. Ena zî kirr a la weş a. Mi xo vînî kerdbi. Ez yew mêrdimo vînîbîyaye bîya. Mi xo vînî kerdbi. La mi zazatîya xwu reyd xo dî, zon û zagonê xwu reyd. Mi kamîya xwu reyd xo newe ra dî. Ez Zaza ya. Belê. Homa saet weş bid tu. Şima zî, şima zî. En bername xwu ma îtya qefelnenê înşallah. En hefto verîn yo dengbêj ma est, diyêrbaz ma Zekî, ma tira vûn Zekî Hesanoğlu. Mi yo îna vîdeo tira girot, yo dîyer va mi tira girot, mi cîr ke îna sê klîp, û mi cîr erşawt, êr mi dî zaf îz keyfî ome. Ez ay şima rî zî îtya ma gueştarî kên, ma o qede bername ma qefilyen. Temaşekar ezîz, misafirî ome bî meyman ma, en hevalî gî zonayê ome bî meyman ma, ma yî rî teşekur kên, şeref da, sarî çimû ser ome. Zekî bira, ti xeyr ome, sarî çimû ser ome, ma tu rî teşekur kên. Şima temaşekar, qedirgirûn, ezîz, erciyayê, vîjnayê şima îz ome daxil sohbet ma bî, ma zaf pê keyfweş bî. Hem şima sîyêr ma ke, hem îz mesaj nuşt, selam erşawit. Ma zaf pê keyfweş bên, ma şima rî îz teşekur kên, berxudar bîyen. En bernamo gonî yo, ege mi ra heval ra yo surçîlîsan vecîyo se, şima ef bikerên. Bernamo gonî yo, yo surçîlîsan ben. Homa selametîye xeyr bido. Şewê şima xeyr nibo. Zekî, xatir pîr. Homa selametîye xeyr bido. Çimandê mi ser, selamanê german erşawana Diyarbekir ra meymananê ma rî zî, şewa şima zî weş bo, xatir be şima. Oxir xeyrî bo. Ez bon înşallah ez bimirî. Keko Zekî, kerem bike. Gel biraro, ez qayîl o şima rî yo zazakî çend heb dêro vaj, semed xatir melmeket ya, xatir zazakî ya. Ma zazay, ma xo zazakî qal kên, ma zazakî von. Ma qayîl dost ehbab gueştarê ma bikir. Îna nîya birên? Ez bimirî, ez bimirî, ez semê şima bimirî. Ez bimirî, ez bimirî, ez semêd Bîngwel bimirî. Bîngwel şîrin ez sekerî, wextayê ez bimirî. Ez bimirî, ez bimirî, ez semê şima bimirî. Dayê Bîngwel zaf şîrin o, dayê Bîngwel zaf şîrin o. Ez semêd Bîngwel mirena, ez Bîngwel a zaf hes kena. Oy, oy. Ma semêd xebat şî xurbeto, memleket mar bi hesreto. Semêd xebat şî xurbeto, memleket mar bi hesreto. Dayha mi dima bermena, zerrê cîgêr mi helnena, oy. Dayha mi dima bermena, zerrê cîgêr mi helnena. Ez bimirî, ez bimirî, ez semê şima bimirî. Ez bimirî, ez bimirî, Bîngwer şîrin terk bikerî. Hêwax dayê ez se bena, oy. Nomê dadyo zaf şîrin o, nomê dadyo zaf şîrin o. Ez qirbû bî, ez qirbû bî, ez qirbû nomê dadyo bî. Nomê dadyo zaf şîrin o, hêwax dayê ez se bena, oy. Oy ana. Ax dayê, dêrd tu giron, ez qirbû nomê dadyo. Dayê qîj mi wirdê wirdê, ez a şina ti mebermê. Dayê qîj mi wirdê wirdê, ez a şina ti mebermê. Mi nozonê nîna beno, semê şima ez mireno. Mi nozonê nîna beno, semêd Bîngwêl ez mireno. Ez bimirî, ez bimirî, ê wext dayê ez se beno. Ez qayîl a bêr ti vînî, ê wext dayê ez mireno. Wille qedir mi îna wo, mi nozonê nîna beno. Ez bimirî, ez bimirî, semêd Bîngwêl ez bimirî, oy. Ez welat xwu terk nêkeno, Bîngwer şîrin ez se beno. Ez semê Zazo mireno, ez semêd Bîngwêl mireno.